An der klenger Wanterpaus, wou keng Matcher gespillt ginn, si mir awer mam Déifferdeng 03 TV fir iech do. De ganzen FC Déifferdeng 03 wënscht senge Fan, Member a Frënn e ganz glécklech an sportlech neit Joer. E klenge Réckbléck op verschidde Matcher, ugefaange mat deenen zwee leschte Matcher vum Championnat. Cheru, ein das das erste Spiel in Rosport für dich, was hältst du von diesem Spiel hier? Ähm, das Spiel war gut. Das Spiel war gut. Wir sind äh, sehr gut reingekommen, haben aber dann mit der Zeit irgendwann irgendwann verloren, die die Kontrolle über das Spiel verloren und mussten immer wieder immer wieder rankommen, immer wieder rankommen. Aber ich finde, dass uns das gut gelungen ist. Das Spiel war ein Kämpferspiel, das ist außer Frage und ähm, wir haben alles dafür getan und wir gehen hier mit drei Punkten nach Hause. Okay, die drei Punkte, ja, aber weshalb verlieren wir immer während dem Spiel die Linie, wie heute auch wieder nach der Pause? Weil wir manchmal das Ziel vergessen. Wir vergessen manchmal das Ziel, ähm, warum wir Fußball spielen. Und das Ziel ist Tore zu schießen und vergessen manchmal nach vorne zu spielen und verspielen uns dann zu oft, aber das, das kriegen wir in die Reihe. Das bekommen wir alles hin und solange wir nicht, solange wir nicht verlieren, ist alles gut. Kenan, e schwéiere Match hei zu Rouspert, wéi ëmmer. Wat häls de vum Match a firwat hu mer d'zweet Hälschent erëm sou séier d'Linn verluer? Bon, éischt Halschent si mer ganz gutt erakomm. Éischt Halschent hu mir ganz gutt gespillt. Si hate wierklech praktesch keng Chance, ausser deen een Eelfmeter, dee se geschenkt kréien. Dono, zweet Halschent, ass wor, si si vill méi aggressiv aus der Halbzeit komm. Mir hunn, si hunn eis e bëssen iwwerrascht. Dono kruten se nees e geschenkten Eelfmeter an dann war alles e bëssen, da waren se méi an der Dynamik, well si waren da méi motivéiert fir nach méi sichen ze goen. Dono hu mer awer gutt erkämpft an zum Gléck den 3, 2 geschoss. Natürlich ist es schön, dass man nach einer dreiwöchigen Pause so einschlägt. Ja. Ich muss auch sagen, äh, das Vertrauen vom Trainer nach drei Wochen äh, dann direkt zu spielen, ist natürlich auch, weil ich jetzt eine Woche nur trainiert habe mit der Mannschaft, natürlich äh, ein großes Lob an den Trainer, ans Trainerteam und natürlich auch an die Mannschaft, weil ohne Mannschaft geht das Spiel hier nicht. Äh, in der zweiten Halbzeit äh, warst du äh, wieder etwas allein auf weiter Flur. Wie findest du das dann immer wieder? Ja, manchmal ist es ja, ein bisschen schade, ja, weil man halt, aber so, so bin ich. Ich renne, kämpfe für die Mannschaft, ob ich vorne alleine bin oder zu zweit. Ist mir im Grunde egal. Klar, ab und zu Unterstützung wird man sich wünschen, weil dann hat man Entlastung, man kommt zu mehr Torchancen. Aber ja, ich bin froh, wenn man heute so alleine vorne in Anführungszeichen zwei Tore schießt, dann kann es so weitergehen. 03 spillt a folgender Opstellung, Eent, Amodio Andrea, 14, Sia Cerutti, 30, Canoni David, 25, Franzoni Geoffrey. Vum FC Déifferdeng 03 soen Iech Merci fir Äre Besuch a wënschen Iech e sportlechen a faire Match. Mir bieden all d'Spectateuren déi zwou Ekippe sportlech unzefeieren an d'Decisioune vun onseren Arbitteren ze. Quentin, euh, terrain difficile, euh, terrain de technicien aujourd'hui, euh, comment tu te sens C'est vrai que c'est un terrain très difficile. Euh, donc c'est surtout la force collective de l'équipe euh, qui a primé aujourd'hui. Je suis content, on est tous fiers, on a eu les trois points et on a vu les trois points la semaine dernière après euh, plein de mauvais résultats, on a su relever la tête et aujourd'hui on repart avec deux victoires et ça fait du bien au groupe. Et un premier bilan euh, de la première moitié de saison Un bilan euh, je dirais correct et positif car on a, on a eu plein de victoires, surtout au début de saison. Après on a eu un trou qui malheureusement euh, a été de, à court terme mais d'affilée. Mais on a, il y a des bonnes choses et on sait que sur la deuxième partie de saison, si on travaille nos défauts et qu'on continue à travailler sur nos qualités, il peut y avoir de belles surprises pour la fin de saison. Après l'Andorre, le Luxembourg, comment tu le sens bah, C'est un championnat totalement différent. Euh, ici, euh, j'ai la chance que ça parle français. Merci Quentin. Ouais, de rien. Et euh, j'aime voyager, j'aime apprendre, rencontrer des personnes, s'adapter aux nouvelles mentalités. Et je me sens bien ici et j'espère que ça va continuer. Willy, haut war e schwéiere Match nach eng Kéier fir den Ofschloss vun der éischter Ronn. Wéi gesäis de dat Ganzt? Jo, also et war net einfach, och wéinst dem Wieder, dat ass schwéier drop ze spillen. Ech mengen mir hunn awer probéiert alles Méiglechst ze maachen, mir hunn alles ginn. Ech mengen mat deenen 3 Punkten wou mer elo geholl hunn, si mer zimlech zefridden, well wéi gesot, mat esou engem Wieder ass net einfach ze spillen. Wéi gesäis de an der éischter Ronn deng Leeschtung lo? Also ech sinn zimlech zefridden. Also ech sinn och frou, dass d'Traineren och op déi Jonk kucken an hinnen eng Chance ginn, fir ze weisen eben wat mär alles drop hunn. An jo, also déi Chancen wou ech hat, ech hu probéiert se ze benotzen, alles ze ginn, fir ze weisen wat ech drop hunn. An ech hoffen déi zweet Ronn kréien ech dann e bësse méi ze spille fir och e bëssen méi ze ginn. A mir weisen iech och de Match vun der Aachtelsfinall aus der Coupe de Luxembourg. Kylian, qu'est-ce que tu penses du match d'aujourd'hui? C'était un match compliqué, c'était un match de coupe. On sait que la coupe, euh, souvent même contre une, une équipe euh, inférieure euh, de nous, c'est toujours très compliqué. En plus, on était à l'extérieur. Ils ont fait un bon match, l'USH ont fait un très bon match. Après, on a été beaucoup plus réaliste et je pense qu'on a été plus dur physiquement et dans les duels, on a été meilleur. Et qu'est-ce que tu penses de la première partie de la saison? On finit avec 23 points, quatrième au pied du podium, une qualification en quart de finale de la coupe. Je pense que c'est une bonne première partie de saison. On a longtemps été premier, mais quand on regarde à la fin 23 points, comme la saison dernière, je pense que c'est bon, euh, de bon augure pour la suite. Et ta performance personnelle? Ben, je rentre au bout de 3 minutes avec la blessure de Jordan. C'est toujours difficile de rentrer en plein match, j'étais pas tellement chaud. Mais après, je pense que j'ai fait mon match. J'ai aidé l'équipe à pouvoir euh, marquer et à tenir. Le plus important, c'est la victoire de l'équipe aujourd'hui et la qualification. E klenge Bilan vun der éischter Hälschent vun der Saison, Championnat a Coupe. Bah, Championnat hu mer, si mer op eiser véierter Plaz wou mer wollten, wou mer eis zum Schluss dat Zil gesat hunn. Ech mengen, méi no uewe kënne mer net kucken. Mir haten en hallwe Mount, wou mer bal guer keng Punkte gemaach hunn. Do ware mer net an enger Kris, mee do ware mer an engem schlechten, an enger schlechter Phas. Gott sei Dank hu mer elo déi lescht zwee Matcher am Championnat gewonnen. Voilà, elo kënnt och nach d'Coupe hei. Ech mengen, mir kënnen zefridde sinn. Mir sinn op der véierter Plaz, mir sinn an der Véierelsfinall an der Coupe. Mat deem Kader, mat deem Ëmbau, wou mer haten, kënne mer zefridde sinn. Méi ass och net dran. A punkto Coupe de Luxembourg geet et ëm d'Véierelsfinall, wou mir géint Hesper gefall sinn an de Match gëtt den 15 Abrëll zu Hesper selwer gespillt. Sou an elo si mer un der Zäit vun der Publicitéit an hei weise mir iech e puer flott interessant Objekter vun der Immobilière Béi vun Esch. Wéi all Joers huet d'Jugendkommissioun de Kleeschen an der VIP-Lounge vum FC Déifferdeng agelueden. Hei e klenge Réckbléck. Making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. Oh yeah, Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you are awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Oh, Santa Claus is coming to town. Oh yeah, Santa Claus is coming to town. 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 Little tin horns and little toy drums, rooty toot toot and rubber tum tums, curly head dolls like Toodoo and Coo, elephant boats and kiddie cars too. Oh, Santa Claus is coming to town. Oh yeah, Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. One more time now. Santa Claus is coming to town. Oh yeah, Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming. Sou, Kleeschen, hei hu mer e besonnesch klengt Fussballtalent, dee säit e puer Joren hei zu Déifferdeng spillt an deem mer elo e puer Froe stellen. Wéi heeschs de da, mäi Jong? Mathis. An däin Trainer? Luis. De Luis. Bass de da frou hei zu Déifferdeng am Veräin hei zu Déifferdeng 03? An den Trainer, ass en net ze streng mat iech? Nee. Wéi oft d'Woch spills de da Fussball? 3 Joer. Lo ass mäin drëtt Joer. Am drëtte Joer schonn. A wéi oft kënns de dann op den Training? Oft, awer net ëmmer. Jo, kann een net. Et huet een och heiansdo Aufgaben ze maachen, gell? Jo. Muss een och heiansdo eppes fir d'Schoul maachen. Jo. An wéi eng Plaz spills de da? Spills de am Goal oder spills de Stiermer? Mëtt riets. Mëtt riets schonn. Ah, dat weess de nach ganz genau ëmmer. Jo. An mat de Kollege gëss de gutt wonnerbar eens, he? Jo. An de Kleeschen, da froe mer mol deen, wat dee vun dir seet. Kleeschen, du gesäis jo eise jonkt Fussballtalent Jo, hei. 't ass e grousst Talent a ganz disziplinéiert. Mécht ëmmer alles, wat den Trainer seet. Dat ass mär opgefall. Gesäis de, och de Kleeschen ass zefridde mat der, den Trainer ass zefridde mat der, deng Mamm an däi Papp. Fuer du esou virun, da si mer nach frou, fir dech déi nächst 10 Joer hei ze begréissen. Villmools Merci fir deng Hëllef fir haut. Gär geschitt. Na, dat ass e léiwe Jong. Merci. Den FC Déifferdeng 03 huet och eng Dammenekipp, eng Ekipp déi an der zweeter Liga vum Championnat spillt an de Moment schon op der zweeter Plaz steet. Virun der Wanterpaus ware mir eis e Match ukucken. An zum Schluss weise mir iech e puer Biller vun der Soirée vum FC Déifferdeng 03. Donc voilà, donc euh, je suis heureux de vous accueillir ici dans notre, dans notre fête de fin d'année, surtout le pot de vin du président, comme on dit euh, dans, dans les jargons, euh, de vous souhaiter la bonne, une bonne heureuse année, une bonne santé à vous tous. Vous voyez qu'il y a différentes sections ici qui sont représentées. Je commence avec l'équipe première, les vétérans, la deuxième équipe de vétérans, donc les Red Boys, pas la deuxième parce que hein, on va me tuer. La commission des jeunes, les dames, donc toutes les sections. Est-ce que j'oublie encore une section Le futsal, pardon, voilà, oui, Madame Anna, c'est vrai. Le futsal, donc vous voyez toute la, cette grande famille de Differdange, du Football Club de Differdange qu'on veut euh, regrouper pour fêter, pour débuter euh, la nouvelle. Euh, la nouvelle, la nouvelle année et, et la démarrer comme il faut. Donc euh, je pense que si vous avez bien fini, je pense, j'espère qu'on va la terminer en beauté, surtout avec des échéances sportives au niveau jeune, euh, au niveau futsal, au niveau vétéran, bon, un peu moins peut-être, mais surtout notre équipe première qui a des, échéances, des, des échéances très importantes avec euh, le championnat et surtout cette fameuse coupe. Vous voyez, il y a encore une place là parce qu'on est en quart de finale maintenant. Hein. Donc il reste deux matchs pour aller en finale. Et voilà, et on pourra mettre la cinquième coupe. Donc vous voyez que les objectifs sont que l'entraînement commencé euh, est déjà posé. Voilà. Pour le reste, Je vous souhaite une agréable soirée. Ne partez pas très tôt parce que Benzi, il euh, voilà Pascal, tu peux rentrer. Oui, il est retardataire. Voilà Pascal, Monsieur Voré, Monsieur Bettmer. Oui, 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 c'est normal. Alors le quatrième, il est plus là. Tout le monde m'a compris. Voilà. Asseyez-vous Pascal. Clift. Ah, ah de Maurice. Alors c'est le cinquième qui manque. Sponsor ufficiale Villa Adir. Jo waren Eeër dran ne? Mir sinn erëm um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Ech soe Merci, dass der dobäi waart an hoffen, dass der déi nächst Ke och erëm dobäi sidd. Äddi, bis dann.